Setu bremañ ma vont da chañch bro, mont da gaout deoc'h ur goñchenn deus a vro Liban. Djihad en doa hor mab hag a oa 13 vloaz bennak. Pezh eo 'giz ma ra eus alies d'an oajoù-se e oa deuet boutonoù deomp d'ar Iveg hag un tamm maez da heul pe'a. Ha sed n'oa ket c'hoant mui mont e kêr. Aon en oa o dije lâret an dud traoù diwar e benn pe o dije graet goap dioute. Setu faote ket dezhañ ken mont e kêr. Un devezh koulskoude e lavaras e dad dezhañ e mab bet a ro e teu asambles ganin d'ar marc'had. Ha set antronoz vo aet kuit d'ar marc'had gant Rozenn. An tad a oa war kein an azen hag e vab a zeue da heul war e dreid. 'Benn ma oant erruet e kêr aze oa gozhet e kontañ kozh war bankeier hag eñ da c'houzout da lâret d'ar re all sellit 'ta doc'h an den-se ma brav azeet war e azen hag e laosk e vab da zont e kêr war e dreid. Klevet 'teus, a lavaras Djihad d'e vab, e mab 'benn ar c'hor 'teu samm ganin d'ar marc'had adarre. Ha setu antronoz oa aet kuit c'hoazh d'ar marc'had Gaouazenn. Ar wech-mañ e voe pignet an tad, e voe pignet ar mab kentañ war kein an azen hag an tad a zeue da heul war e dreid. 'Benn ma oant erruet e kêr e oa tud c'hoazh aze e kaozeal hag eñ da lâret Sellit-eñ, doc'h ar paotr yaouank-se, n'eus tamm truez doc'h e dad, kouzig eo hag e loznion da zont e kêr war e dreid. Klevet 'teus, a lavaras Diad d'e vab. Mat, 'benn arc'hoazh e teu ganin d'ar marc'had adarre. Ha setu antronoz 'vo aet kuit c'hoazh ar marc'had gant Rozenn. Ar wech-mañ 'oant pignet o-daou war kein al loen. 'Benn 'oant digouezhet e kêr ah 'oa tud c'hoazh aze e kontañ kaoz. Hag eñ da lâret sellit 'ta, ar paourkaezh azen-se, daou vailh gein, ma i vont da Lac'hagnon, klevet 'teus, a lâras Diad d'e vab. Mat, ma mab, 'benn ar c'horr e teu samm ganin d'ar marc'had adarre. Ha setu antronoz, oan aet kuit c'hoazh d'ar marc'had gant Rozenn. Ar wech-mañ ne oa aet gour outan war kein an azen. Hennezh a zeue d'o heul war-bouez ur gordenn. Hag eñ da vont e-giz-se betek kêr. 'Benn oan degouezhet e kêr ah, oa tud c'hoazh e kontañ kaoz. Hag eñ da lâret sellit 'ta d'ar an daou-mañ. Hon azen zo gantañ ha ne ya hini ebet d'houtan. Warneomp. E dalk ar boan kaout an azen. Klevet 'teus, a lavaras Gerard d'e vab. Mat ma mab, 'benn arc'hoazh e teuy ganin d'ar marc'had adarre. Ha setu antronoz oa aet kuit c'hoazh d'ar marc'had. A-wech-mañ o doa kemeret o azen ganto war o c'hein. Hag int da vont e-giz-se, o azen ganto war o divskoaz, war-bouezig aet tre betek kêr. 'Benn ma oan degouezhet war blasenn ar marc'had, aet e oa bet c'hoarzhadet me 'lâr deoc'h. Hag an dud a lâr, sellit 'ta d'ar an daou-mañ, sot int aet sur, 'maint da vat e-toug an azen war o c'hein. Klevet 'teus? A lâras Jad d'e vab. Mat ma mab, er vuhez, kar d'ober tra pe dra, e mod pe vod, e vo atao un bennak a gavo da lâr er pezh a ri. Neuze, gra 'giz ma soñj dit eo mat ha laosk an turchoù da vont en-dro ha mat pell zo. Setu, echu ar gomz.